Baria kurumirwa ni mathina nkabo bamwe ba akari ntere cia Kanjo Embe Central nibethire bakiitea mbote yaniria urimi bwa miraa na gukuma kiri urimi bwa makuyu. Nende gia kuritucia nkoro ni ati nende kinya urimi buu nibwithirite bukiria kugia maciara buru, akari baa bakioneka nende utala asara nontu bwa makuyu ya wacia thoko imbia ya kuyendia. Kiria gitiere nende ni kuya aria bari bongwa na kinya kwithira bakiendaniria bongwa kwa bongwa nontu batina thoko ya kwendia makuyu ya. Marion Karui ari na chunchi kia bili kia rono rwa mwanya kuuma miraene gwita makuyune. Thina inene ya arimi baa ba makuyu kuuma Kanjo ni kuurirwa makuyu na mauri ya nthi, untu bubatonye asara inene. Na baa beejitwe bakuura thai batiutwira bubwega, urithia bakiura KG na mbeca 400, uraithiria ciringi 400 nyama ya mburi yongwa ina 800, lakini samaki ikaurwa 400. Na samaki nitethacia muntu zaidi ya nyama ya mburi. Tilapia itikubwinya 200. Tilapia ibatire kwithirwa iguri na mbeca cia nthi, ikabati kugurwa 400. Nontu itwitaga kuria samaki na mahotelini jangi itwona samaki jaka wikiri thanine, kena accompaniment ya kaugali kanini tugura 600. Meaning, samaki iu iyongwa, murimi abati kwendia na 400 kenda ona gintu. Lakini nontu bwa kwithirwa tutina wa kwendia, na tutina njira ingi, murimi ategia kwawe. Na ugakendia na bei ya throw away nontu atina wa kugita atia? Atina wa kwendia. Makuyu kwithukwa irinyene ni nyumo ni thina ingi iria arimi baa baukulukira. Kia mbere kiria kiri ya samaki ci irinyene, nyamu iu itawa nchana kana nkuru. Nchana igatonya pondine kuu utimenya kana iku, nontu nchana nonga wone ing'arangite kiratasi kana laina, ukona tumakutho, iria umenyaga kwina nyomoo nthi. Na nchana ikeja gukara pondine iu one week, irijaga everything. Wekira biakuria pondi no guti samaki igwitia kuria samaki. Iria ukamea samaki ciakwa ciina kasoro. Gankuru gakeja gagatonya kuu gakira kau inya utimenya kana geku. Nontu gakira kabisa, gakaria nyomoo ikathira. Iu inyamu iciaa na nthi. Kwi nyamu ingi ciaa neuru, kwina kinyoni kimwe ntimenya uria gitawa kia white. Kinyoni kiu kiriaa samaki utuku. Na ukamea gikumama mutine yontu yuke yoke ngoro mbere utamama thaa 9 cia utuku, ugakiigua. Kiu kiriaa utuku. Iu challenge ingi. Alafu kwina kingfisher. Kingfisher nio, ciku kingfisher maita athatu. Kwina karia ke marangi jamaingi, kwina kangi ka rangi imwe ke muromo jumuraya, na kwi kingi kirio kina mwiri jukunenea, iu itibitagia samaki. Kurera makuyu kuri ngarama, ni kwitacia tubeca twa kuura irio, na nontu arimi baa batina kainya kau, bakaura tuirio tukai, na baciumia kuungania na irio bia miunda, untu bakua makuyu yaa yatiri yaa yanyira. Irio nabio bitionekaa, na bibingi biria tugitabura imundene tuketha irio bietu twaketha, tugeeta tukathia irio biria, twacoka tukaura gakonia kamwe nontu bwa ngarama ya buria bakwendia irio bia samaki. Ukaura gakonia kamwe ka 4500 kana 4200, ukeya ukamixa, ukeendelea kuia samaki ciaku irio, lakini amwe na buu irio biu tika cireraa bubwea buria ibatere ikurerwa ni irio biria biacio. Kindu kiria kina thina mono ni uria ngakuria thamaki iu, niuntu gutiri na irio twi nacio. Uni tani riria ngwe thamaki njaragiria irio mugunda, ethirwa ni maria, ngatinangia iria riu ngacigerera kuo na ikaria. Riu guti irio, irio iria twari nacio, iria twaetwo, irio iu ni ciathirire. Biakuria bia samaki bitiurikaa, nontu gakunia ga 25 kgs no ukaurire kuma 4200 gwita 4500. Na utiona Meru, ndene Meru kaunti utiona, no utumanire o Mwea, na aria kwa Waiguru, ino tutumanaa uria ukwenda, igekirwa ki ngari cietu cia menya, still ukauma ugeeta kugira Maua. Kuu gakunia kau gakiugaga gukinya, gakethwa kena cost ya 6000. Na gakunia kau gakethwa pondi yaku ina samaki 2000, meaning ugwe gakunia kau gatithiria ntuku 15. Kwou mweri nukwenda tukunia twiri kenda samaki ciaku ikura bwega. Kingi kiria kithangikacia arimi baa ni kwona mbeu imbea riria bakuura makuyu ya kurithia, aria bagwite riria bakuura makuyu batendairua mbeu iria original, na untu buu batura kurera makuyu yatiukura. Antu baingi baria bakwendia fingerlings, babaingi ntumire kiugo kiu ni makosa ni akora. Muntu uria arita akathithaga hatchery kidogo, agacoka akarithia samaki ciawe pondi ithatu, cia tilapia. Waonda samaki, ageta kuria ki pond yewe, agatacia twana turia, agatu grade, atwika bwega, weta ukagura. Weta na samaki ciaku kurera, ikaria gukura. Wa Murungu agutethia, akwendea turabwithitie bwega, gurukira sheria uria ikuuga, igakura. Muthia jwa gicunci kia biiri, kuuma miraene gwita makuyune. Ni ni mwandiki na mukuthuranirwa ono ruu, Marion Karugi wa Naftali.